Go míle maith sveigéisteach do rís an Sachtan seo. A very quick one before we get going. If you've been learning Irish for a while, but you still feel stuck or frustrated when it comes to speaking, that is exactly what we fix on the Learn Irish Online membership. As an LIO member, you get the structure and help you need to finally start speaking with real confidence from day one. Because unlike other schools or apps, we teach you what you actually need to know for everyday use of the language. You can sign up for a free trial today. I guarantee within a week you'll feel clearer in speaking the language and how you can continue your progress moving forward. If not, you can cancel. You've lost nothing. But guess what? In 2025, over 90% of learners just like you who signed up stuck with us after their free trial because it made a serious difference in their ability to speak as Gaeilge, and the majority of them are still with us to this day. You can join now at patreon.com/learnirishonline or simply search for us on the Patreon app. Mazwa, Trononama, Falsa Rashwig on show, Falsa Wig Gaeilge Weekly, EAGRÁN Cade is a carcha, Shocked is Liam o Learn Irish Online. Agus Tasam, Gnyarm Chuile Seachtain é seo ach an náréire míle buchas as túna steach agus míle buchas as a bheith ag taú le Learn Irish Online agus le Gaeilge Weekly tasúlam. Pérod atá siúlagah an Sachtan seo ghuiil ag airí gomathlibh agus ghuiil sibh ag buint tathnamh as theachtain agus as an deir seachtainna comhma. So, an EAGRÁN so tin fud chréile, bhí mé gur leirt beagrín faoi turas atá ag teach súsam. Mar I mílúna sa, tá an cinenne déon tam agus bhí sam or tá sam gur méid leirt písa beag faoi seo beidir 5 nó 6 bhí ó hinach anis tá an cinenne déon tam agus tá beagnach chuile rud curtha in áirithe agam. I mílúna sa, tá mu lánsásta le rá go mbeidh mé ag dul chuig Canada ar feadh 7 nó 10 lá, ceapam 8 lá nó 9 lá go thomláin. So ba mé dul go Newfoundland, nó mar deirtar as Gaeilge agus tá astrachan Gaeilge ag Newfoundland, talamh an éisc, the land of the fish. So ba mé dul go Newfoundland, or Newfoundland, ceapam sin an fumnú ceart nó an fumnú áitsúil atá acu hall an sin. Ba mé dul an sin ar feadh 5 lá agus ba mé leanatráid ar masáis Canadian Odyssey, ní Odyssey really, mar ní me dul rá áit ar friúil, ach ba mé leanatráid chuig Toronto cúpla lá ina dhé sin comá ar feadh. Ceapan go mé beidir 4 lá agus 3 ihe I Toronto agus an sin ar as chuig baile átha chlia. Ag tanú go mór leis, tá sam gur mé go leirt beagnaín faoi talamh an éisc nó Newfoundland agus tá mé just chun talamh an éisc ará don episode seo going forward. So má íon tú dearmid ar talamh an éisc sin Newfoundland. Tá sam gur mé go leirt písa beag faoi I mianar ceapam. Hart beidir EAGRÁN céad sa bheith 5, ní me céad fan géad cínse. Ach hart EAGRÁN céad sa bheith 5 agus talamh an éisc sin an tanam a bhí ar an EAGRÁN sin. So, bhí plán agus bhí méid smaoinmh beidir níl sam in the depths of winter and seo is a bhfuil bín sé hartar 6 Celsius steig. Ach fós, bhín léondaí beagnaí níos géire agus ní bhíad sé chutsa agus bhí méid smaoine, an saoir seo tá mé an dó láta cíns agus rud ag an beagnaí tar friúlaí an airí thuí méid gotí an idáil ar feadh caicís agus bhí mé agus tá mé fós ag fólam na hedála seo agus bhí mé gurí fiabhsa chur ar mar chuid hedála seo agus just an saoil a bheith am an gnáhéal a bheith am ar feadh caicís san idáil rinne mé sin bhain mé tanamhas agus dúirt mé, OK, I mlíana rud ag an beagnaí tar friúil agus cén fá nach racinn chuig talamh an éisc. Agus mana bhfuil inclúad cad atá I gceist le Newfoundland nó talamh an éisc. Is áit sé I Canada, agus tá Canada ar nói an mhór, agus tá sé ar orthair an Canada. Actually, tá sé an méid sin chuig an orthair go bhfuil Newfoundland nó talamh an éisc níos cóngraí de héireann ná mar tá talamh an éisc le Vancouver, cé go bhfuil Vancouver sa tír céine. Tá talamh an éisc actually bhád níos cóngraí le héireann ná mar atá sé le Vancouver. Cumála sin mar agus ba tú an é seo eáil ar léirscáil ar nóid sé dechar chun bhíonú gan léirscáil ach mar hampla ó chun é na Gaillimhe an náid gur bas mé héana
mar the crow flies, as the crow flies, ag dul chuig gaillimh gát na dhifriúla timpplaán dáil, bheadh sé níos tapúla dul ó gaillimh go talamh an éisc ná mar bheadh sé dul ó gaillimh go Donetsk an áit a bhíon an tríd arsúil leontaí seo san Ucrán. So cé go bhfuil an Ucrán san Eorp, cé go bhfuil sé ar an continent ar an mórraon céanna mar atá ar dír haon in éireann, tá gaillimh níos congraí le talamh an éisc. Agus mar sin tá ceangal anna láidir le talamh an éisc agus éire. Bhfuil beidir ní mar sin ach mar sin I mbealach sais díreach nó indirect. Mar I rith na blianta agus níl an stair céad fan géad ar orla sam so ní mé gurí láirt san numar go faoin stair agus sin ceanta na fána bhfuil mé gurí dul a chun níos mór rudí a bhaintach agus chun níos mó ólam maidre le stair talamh an éisc. A ceapim mar an 7ú nó an 8ú híisteag thuí a lán éannig hall go talamh an éisc. Agus ceapim an chuideas mó acu thuí siad ón áit céanna in éireann. San níor daoine ó bhlachlaí ó gaillimh ó churchaí ó timpeall na tíre ag dul trastan go talamh an éisc. Ach níos mó na aon teile bhí daoine ag fágáil na tíre ó céan áit ach ó dheisceart na tíre. Hí sa Lach Gorman agus Port Larg I ceap an chuideas mó san na daoine an chuideas mó san héirnig a thuí go talamh an éisc thuí siad as an ceantar sin in éireann Port Larga agus Lach Gorman chumma a caiimime beagnaí níos mó taide a dhéanamh ar sin chuna bheith céad fan géad cínte. Ach dúirt méid tús le bliana bhas nach mé sé iontach chun dul an sin tá sé anna simil ar taobháine sé just chun dul go ná chathair agus cúpla lá a chahain sin sais an rud atá siúlham le Toronto in seo agus ba méid láirt faoi Toronto níos séine a chun dul go áit éigen bhfuil ní muinte na héireann ach muintear atá anna ceangal acu le héireann agus gfuil stair anna simil áit atá sách cosúil le héireann ar chlí maidir leis an tíorthraach agus an aimseir agus an sense of humour rudí cosúil sin agus tá sam go mín lán físeánaí ar YouTube faoi beidir the Black Irish in Montserrat nó na héirnig a bhí agus atá fós in Argentina agus áitina difriúla timpeall bhearcha cheas. Ach de gná, just tá beidir aglah bháin nó ní ag 7 agus tá duine bháin a leíonn le 6 Irish twang an nó beagnaín sa bhlas éarnach. Ach in Newfoundland tá sé i bhfad níos láidre ná sin. An chuid smód so chuoine ní sa province nó sa chuaige omláin ach in áit dar bhanam an Avalon Peninsula agus go háirithe an Irish Loop atá beidir 7-9 maille difriúil mar hampla tá Fairyland an sin tá Calvert tá Witless Bay ceapmas cúpla áit eile agus timpeall ar an áit sin dar bhanam the Irish Loop fós tá an blas anna láidir agus tá sí 6 mar meascán de blas éarnach agus blas Canadach agus orintanta bíonn sé níos cosúil leis an blas éarnach. Tá an físeanna ar YouTube agus lá aglah rís nío blianta agus blianta ó hin ach tá mis ag leir trí ó chúpla mí ó hin ó cúpla blian ó hin ina bhfuilt mán é sin a chostal agus actually hána féin tá mé I dagháil le cúpla duine am muin sin agus géisteach leis na voice messages nó na voice notes a cheol siad san chuigim tá a lá na Irishisms agus just blas éarnach really acu níos mó an radile nó saisaréis transatlantic accent beidir sin an focail ceartach fiú an slang atá acu Holland sin an cosúil airad so an simil ó héh sinde ó héh na stairte áit tá beaglaíon ar óla sam faoi ach fós tá lán rudí le fólamán so ba sé sin simil chun dólagus bheith in an rudí a ólam faoi agus beidir goil sé seo beagnaín selfish ach tá mé ag tanú margheall gur éarnach mé agus ní bhíon mór an éarnig ag dul go talamh an éisc really ní ceapan go bhfuil mór an ólas ag an gcuid smód a héarnig maidir le talamh an éisc ceapam beidir go mai mé in an special treatment all beagnaín a is rééis agus ba daine go you're Irish agus ní sa bhealach Americánach na return siad my grandfather's Irish ach níos mó like fear connection agus fear of winch agus le cúna dé ba sin níos mar tá méid dul mé éonar agus is matlam an solo travel ach ba ceapan go mai sé fiú níos éasca labhairt le daoine agus beagnaí chraach a bheith an le daoine nar chluiseann siad gras éan mé agus cumála sin ar nó le réad sir Béarla
I Canada. Agus, cé gur íomlam teangacha, cé gur íomlam an Spáinis úsáid agus mise is Seville agus an nadála úsáid má tá hall san Idal. Fós a gcónaí tá sais language barrier ann. Má tá ag taistil áit cinn teile beidir mar hampla ag dul chuig na Gearmána agus bíon an béirlú úsáid agus níl sé mar an ggéana ar dús ceapan I gcónaí tá an smaoinú sin beidir ag muintear na háite an lad seo is Turas Mór agus níl sin an Gearmánis a leabhart agus sin ceart leir cínta nach bhfuil siad ro mhórtha faoi sin nó ro chrína céile faoi sin ach ag an am céanna tá sé deachar mar thutbh leabhart le déana ag an eile seachas córa beag bheith adló tá sé deachar rialaí chun fíor bhaint nó fíor cheangailt a chrothú idir an bhirrta so ag trú go mór le a bheith in áit eile tíomh muid a héann ina bhfuil mé an béirlú úsáid mar an chéad cheanga ar nó in lánáitsna I gandát an Francais acu mar an chéad cheanga ach níon ag dul éon áite tá sais francophone nó French speaking nó aonard mar sin. Áit bheog atá insaí talamh an éisc ní ceapan St. John's an áit ina mai mé ag eitilt isteach chuige sin an tain chathair sa ráit agus fiú ní cheapan gúil sé róhór cai mé seici an óinis a ceapan béidir tá sé thart ar an méid céanna le Kirkig béidir in ar an secondháin St. John's, Newfoundland population gachéad míle níos lú fiú. Wow. The city of St. John's, Newfoundland and Labrador has an estimated population of over 132,000. So sin hart béidir ar an méid céanna atá ag cathair limní agus níl cathair limní an bhór ach an éiread. Agus sin a cathair is mó in Newfoundland. An teidéal omlan atá ar an Google ná Newfoundland agus Labrador ach Newfoundland sin an písa ina bhfuil gacród a bhaine le héireann agus gacród a bhaine leis an stair sin agus rís tá sé mar an pointse is mó an taobh seo is mó ar an orthar ar North America agus ceapam d'America's go generálta. So ag tanú mór le sin ag dul ar an trí láideag ceapam mílúnas ag etils ó bhlá clia go St. John's agus sin rud simú sin rud eile simú atáin ar nóin mar dúirt mé níl an chathair róhór agus níl a lán etiltí ag dul amach agus ag dul isteach chuig talamh an éisc fiú sa bhliain 2026 agus na léontí seo ní bhí nach gá eitilt acu nó gásáis roots nó slí acu ag dul amach agus isteach chuig na Hórpa. Tá ceanháin acu ag dul ó Gatwick I London ach an cean eile téann sé go bhlá clia agus bhaillethe clia comála sin. So sin anna cool fós na léontí seo tá buint éarnach sin acu agus má tá tú ag iarr dul ó talamh an éisc go éonát san ort really caiithú dul tríd bhlá clia nó Gatwick ní léonát eile ina bhfuil tú an etiltáil go Newfoundland agus Labrador. So bei sin go ag dul bhlá clia go St. John's sin mar dúirt mar príomhchathair Newfoundland príomhchathair talamh an éisc agus an sin ag leanann tráid cúpla lá in dhé sin go Toronto. Now tá sam ar nó I Toronto ní léon buint nó cinnte bhfuil buint éarnach aige actually ar chliaad cinnte go maiid mé an beagnaín taidse a dhéanamh chun fáil amach beidir cúpla éarnach cháúil a bhíon na rónaí an sin na rud éigen cosúla sin. Ach níos móna an bheith eile just dúirt mé, but tá méid dul transatlantic ba cheartam dul go níos móna áháin agus ní rana etiltí ro chusasach ach an airad bhí iontas arm ar nó I lán rudaí ar siúil maidir le brosla le cúpla mí anús a lán rudaí ar siúil agus lán caint timppla ar beidir priceanna atá ar ticéidí airlínsa ach sa deiread ní rá sé, mar hampla blochlí go Newfoundland ní rá sé ach €150 hon dul ná sin one way beagnaí níos mó chun leanann tráid go Toronto agus an sin teachtar aisteach fiú Toronto chuig bhailleach I lia ní rá sé €200 is a €7 agus hon dul transatlantic seo má chéadúir ag dul transatlantic an chéadúir a bhés mé ar an taobh eile den warga ulmhór sin agus ar nóí honnic mé an body of water sin agus an tuisce sin gach lá agus mis ag fása níos I gcunnaí na Gaeilge agus ag fása níos ar bhóthar chosáirge an sin I gcunnaí na Gaeilge sa bheith sé simú bheith ar an taobh eile de tar éis an méid sin ama a chathú díreach nach leis agus
an méid sin ama a chathú chosearga agus mise ag fásamhail níos i gcónaí na Gaillimhe ach tá taintas an dánarm nach bhfuil sé beidir beagnaí níos costasaí agus nach rá níos mó charges leis maidir leis an broslugs an fuel ach bíosta déobh bhí man an é chur in áirithe an teachtain scatsa mar dúirt beag Landráid chuig Toronto fear cúpla lá lí léon planna am le haid Toronto níl mór an planna am le haid talamh an éisc chomh má is sin ráta tá mé hána féin na deagháil le cúpla duine an sin ach má taine ag éisteacht agus tá sibse talamh an éisc nó i Toronto nó má tá on ólas agah nó on leidna on multi agah maidir leis an dá áit le a help bí deagháil liam.learnirishonline@gmail.com sin liam.learnirishonline@gmail.com nó freisin teachtarcht ar Instagram agus tá lánsásta chun gach mulla a thógáil agus chun níos mó ólas a bhaintach agus an thuras is fearr gur féidir a bheith am agus fíor taitneamh a bhaint as an thuras. Maidir le Toronto mór an ólas am ar thurbe faoi Toronto socha go ná chathair ceapan béidir gúil sé mar an chathair is mó I Ghana tá sam gohfuil asha nach bhfuil asha mar an príomhchathair ag béidir gohfuil sa ceant an rudí sin ina bhfuil actually chathair eile mar an chathair is mó. Ach just ag dul an sin trí nó ceir lá ceapan ceir lá agus trí ihe agus a rís just an buganí nachna a chur ar an gcathair dúirt mé ní fiú é dul transatlantic agus just dul go háit amháin ba si go deas chun cuairt a thuirt ar áit eile agus buganí nám a chathú I Toronto agus tá sam gohfuil cúpla rud sa tuairisúirchtaí an sin níl mór an simam de an nás na sightseeing agus na rudí sa tuairistaí a dhéanamh tá sam gohfuil Niagara Falls beidir ó nó gá ó Toronto ach thula bé actually tá a lán asna timppel an dain agus waterfall timppel an dain bhfuil a bhád níos suntasaí agus a bhád níos mó agus gohfuil sé beaganín mar tuairstrap Niagara Falls ní céad fan géad 15 ein duine a bhí an le help bí deagháilm mar tá lá lánsima maid le oké cén rudí becheartm téana bhacht te ná rud simil domsa ceapan leis na rudí sin ná is even just an gná héal a bheith am an áit ar fe cúpla lá. So mar hamplagus mise ag dúiseacht I Toronto ag an 5 nó 6 seachtain in áit a bheith dúiseacht ag 8 o'clock ag ra oké caiith mé dulg déan ursmal an seo agus an rud seo dhéanamh an rud seo. Is mátlam a bheith sais I chur géal nó sais pretending go bhfuil mé I mo chónaí an sin agus just dul amach le cafe ar madsin agus leir beagnaí leis na daine atá gobar an sin agus beagnaí níos mó óla seo all amach faoin áit is even le mé sin a bheith ag taistal I beidir mealach nó ar slí níos teanaimsríthe agus ag fáil amach an tólas mé héin in áit a bheith just I gcónaí ag déanú cuairteach ar Google agus ag chur ceist ar chun éig an ar an sráid any recommendations or this place or where it is maith le mé sin dhéanamh agus bíonn tú an labhairt le bhád níos mó daoine go háirithe má tá tú ag taistil iad éonar agus má tá tú ag déanú solo travel mar a deirtar. Chum mála sin is maith lom just bheith siúltímpel háta orintanta in áit dul go éon áit bháin dul gotí na gnáit na hátainna ina bhfuil na gná daoine ina gcónaí in áit Lorna Carrick nó na hátainna is cáúla ar nóí te mé chuig na hátainna sin comá agus mátá rud éigen an bhór agus an na cháúil tá mé honna eáil agus tá chun dolas teach béidir chuig irsplán nó gó na rudí cosúla sin ach tá méid nu Toronto just chun airí agus an papar nucht an na ceannach agus é léomh in áit éigen beidir le cafe agus beidir beagnaí nibre dhéanamh ar my laptop agus an sin cúpla touristy things a dhéanamh cas le cúpla duine le a hell timppla na Carrick agus just an taithna bhainteach an gnáhéal a bheith am as mise an sin in áit I gcónaí a bheith ag déanúireacht chun dul 100,000 in aine thóra agus a lán rudí difriúla dhéanamh agus to tick off loads of things off the list. Ní maith le mé sin agus tá mé gurí taithna bhainteas ní mé gurí an numarcha deafar nó an numarcha brú a chur orm héan. So sin an plán tinú go mór leis seachtain nó ní lá ceapam san omláin I lór mí lúnasa an chéad ór a bhés mé tíomhmuid in Orp chomh ma. Go hifigúil bhí mé tíomhmuid in Orp lá a bháin
agus an ra méid déanán podcréile, bhí méid déanán podcréile ag an am, so 15 gram ag labhairt faoi seo hartar mí úl, ceapam actually hartar an uair seo den bhlín so mí úl 2024 gá bhlín ó hin, agus bhí me sa Turc in áit de ran an fetia FETHIYE an chungurc le roads ar nóid tá roads an tián mar chuid den Gréig. Agus hui me trasna go fetí ar fá literally beidir 36 hours lá go le agus go hufigúil bhí sé san áis cé go dúirt lán daoine lom thar nám that doesn't count ní choiríonn sa sin ar chorbe ach go hufigúil nílach 3 fungéid den Turc mar chuid den orp agus sin ar nói an áit na hásanna atá ar an taobhile de Istanbul agus atá ar an tórán leis is tóga ghfuil sa sin le Bulgaria na Romania ceapan Bulgaria na beidir Macedonia sin an áit ní Macedonia gan dáis ach Bulgaria ceapan sin an áit bhfuil tórán acu leis an Turc híos an sin so tá chuid bheog sin mar chuid san orp agus an sin ar táú ar an drihid in Istanbul sin an drihid agus sin an áhan ar nói a bhíon ag scarans an orp agus an áis chomh so go hifigil bhí me san áis ach ar nói tífriocht ulmhór idir fetia áit sais touristaí san Turc ag an práid le Beijing nó an práid le Inner Mongolia nó Outer Mongolia nó an práid le Beirut nó Thailand nó in áit cosúil le sin. So really an áiríir bei sé seo mar an chéadúir a bheits mé tíbh den orp ag tanú go mór leis is cuiblam agus mis ag fás an níos bhí an bringlóid amstócha chun dul go America beidir níos mó chun dul chuig na Stáit Aontaithe agus is cuiblam a bheith ag bhéchan ar Madurthóir agus Madurthóir actually ag dul ar an J1 ag smaoinú tá mise chun é sin dhéana láig an na léon bhí seo ní léon sam an dul chuig na Stáit Aontaithe tá an illusion sais imhíthe agus ar nóid tá méid seafód hall an sin na léon seo ní mé gurí dul éonáit congurach dó ach é sin rá se méid dul go Toronto agus stíl se sinach ó nó rá ó ón trórán leis an Stáit Aontaithe ach ní bhaid méid trasnú ní cheapam ar éonos ach Canada ceapam bhfuil Canada mar hampla ionach de tír nachhfuil cailse leis land in na drochrudaí atá arsúil timppla an domhan agus áit níos dearfaí agus níos oscailte níos féráilte agus ag tuú go mór le aithne chur ar an tír agus ar stócha spirit an Canada chomh maith ar deirtar go minic bhfuil siad anna cinálta agus anna cordúil beidir cosú leis na hairnig ró cordúil óhad agus a gcónaí rá sorry apologies agus ar nóid tá an taithí an na sin in éirins, but sé simul ó héobh sinte, tá méid meáin agus podcréaltaí agus físeán í feice an ó North America, deir hi mud America thuaí ach an chuid is bóide is as na Stáit Aontaithe é, agus tíon mór an ama catsa agam actually ag éisteach le daine ag sig féchan tar chuoine ó Canada. Beidir buúnig sola éire agus an réic Aontaithe, déantar dearmad ar Canada agus déantar dearmad ar éire timppla an domhan go minic. So bei sé simul ó híobh sin bhfuil sé difriúil nó an mbeidh sé mar an ggéana mar atá mise agsúil leis. Ach sin é an chéadúir tíomh mu den orp agus cinnte nach mbeidh sé an uair dhearnach tásúlam nach mbeidh sé an uair dhearnach mar dúirt mé ar an budcréile an teachtains caite ní bhíonn sad riomh cad a thar sa saoil agus níl clúad cad a bhaid arsúil sa todhchaí so le cúna dé ba seans eile an chun taistil dhéana timppel nó tíomh muid an orp. Tá lán taistil déantán tíomh siad an orp lán áit agus rinne mé thuras ulmhór bhí sé ionach ar fad 2022 bhí méid taistil timppel an Iar Ugoslav áit agsú leis an Chróit agus Bosnia an Turb ní na Macedonia sin an tain áit nó an tain tír san Iar Ugoslav nóir thug méid cuairtear ach bhí méid Kosovo comá bhí mé is a tlómhéin agus tá áitháin eile nach bhfuil a bhí mar chuid sin tíir sin Montenegro sin é agus cumála sin san Oster agus san Slovakia agus áitina timppel lór na Hórpa 2022 ceapam san Umland beidir thug méid cuairt ar 10 tír tíbhas 8 nó 9 ag gin solo travel is tócha interrail bhí annach ní ra mé ar an trein mór an níos mó na rud eile bhí mé ar na Mosanna agus bhfuilhuiin go mór dul ar na Bosna atá simad na sin a dhéanamh agus níosró chostasach
I gomráid le rístal go dtí an Astráil loáit éigen an taobhfuil an dam ní chaidú vísasáil chundul go híonáit just cai an BHFAD as sin é agus rééis dermagóní tá méid sin deisian agus an méid sin rudaí anna cool le déanamh san orp agus orintanta ceapam agus tá sam bhfuil mé EAGRÁN rud seo fudcréile in bhfuil mé ag labhairt faoi dul go Canada ach orintanta ceapam in éireann tá muid có gafa le Canada agus an Astráil agus áitina tíomh muid an orp go nnéanmad dearmad an méid áitina chuna bheith iad a chonaí ann san orp a comála sin chuna bheith ag taistil ann. So beidir an chéadú eile in áit bheith smaoinmh ócé tá mé an dulga mar hampla an Castel Sal nó an French Riviera nó Sorrento san Idal nó beidir an áit bheith smaoinmh tá mé an dul go dtí an Astráil nó Canada chun cúpla seachtain a chathú hall an sin cén fá nach rachi tú timppel na hhorpa. Timppel áit an cosúil leis an Jaarmán an Ostar, an Turb, an Tlóvach, an Tlóvéin, bí an aimimsréintach ar an tairí ó bhád ní sire ná éire tá se an ééis go an dul timppel má tatuin an cór áil fiú níos éiscach fiú ar na bosna an éis agus an sir go thuirthe má tatu a bhac léin nó má tatu beidir buganín níos ógia an sin tá se an economic mar deirtar agus tá bhfuil an taistil an sin ar fe beidir 2,000 ag fannacht sna hostels i mró na ógia le beidir 2,000 nó 3,000 euro le 2,000 ag taistil ag compráid le total an dul trasna go London an sin agus 2,000 euro a chathú tíbhas sé de dear seachtain amháin má tá tú mar big spender. So ceap mór an dinmad dearmad ar an orp agus cé go bhfuil méid labhairt faoi Canada agus mar dúirt méid cé go bhfuil méid an excited maidir leis an thuirste chháile sin tá méid sin áitina agus fiú tíomh mu ar tíbhas sé gom leisceil de héireann agus an méid áitina nach bhfuil at nó bhá agin inar dír éin agus an na deisina tá ann don taistil nach rá ag má hisismothirí me chean hisismothirí nó a lán daoine trocha carcha chuig go bliain ó hin agus ribh sin ní rá aon deisina rilé géine an taistil timppel an dam sa tá deargar í níos tá mis just an andul ar lingus na WestJet agus cúplacéad euroíoch agus an andul go Canada tír eile níl vísa nó vísa ceart ag tastáim just Etsy nó rud beag a dhéanaan tú rih an eitilt agus sin é. So ag tanú go mór leis mar atá rát an beidir 6 ó 7 uair i ré an fudchréile anneo ach náir agus 15 go maiid ag déanú cúpla aglah agus mise an maiid an sin as comála sin 15 go maiid mé ras an sá ag deirbhí lúnasa nar hagan me dras thrééis léhann dí siri Gaeilge Weekly agus léhann de sire LearnIrishonline. Ag tús mí bheán fófar ba méid labhairt i gúpla EAGRÁN faoin taithí bhí agam agus faoin na rudaí idir friúla a bhí ar siúlam hall an sin. So mar dúirt ben batá aon duine an talhanéis nó Toronto nó más rud ag grásibh ar gcónaí na háitina sin nó tain leidna multi agah ledahel bí i dagwil liam.learnirishonline@gmail.com nó freisin chatdracht ar Instagram nó chatdracht ar Patreon cumma an ag labhairt faoi Patreon ná Jane Jarmad má tá tú géirí Fír bhuiín a bheith ad maidir leis an Gaeilge, labhairt na Gaeilge, tuiscint na Gaeilge, scríomh na Gaeilge, léamh na Gaeilge, náidin dearmad chun de tríal siar an asca ó hosú hall ar patreon.com/learnirishonline. No, dulg an app, dulg an app Patreon rather, níl an app agin ar LearnIrishonline fós, dulg an app Patreon agus chuirtaí le haid Learn Irish Online. Cínta go maiid sé mar an chéim is táhachtaí a thógan tú chun fír bhuiín a bheith leis an Gaeilge. Ok, tá an críoch a chur leis an bolchréile an tatan seo míle buchas as a bheith géistecht guys ag tanú go mór le bheith láirt buganí níos mó faoi má phleanna le candagus an sin tar éis an bhrisú saoirí a bhaid agin mí lúnasa an labhairt faoin taithí a bhí am áil an sin. Míle buchas, slán agus beannacht.